1 abana mbachite school no mwaka uyu iga nakonyeta abana chipasari abana babwata max 300 kuchigoro abana mbaye tuchipasari ponsi p sai ne school bale nainde naena na chifomu nto aena abana bali kuchakira form 2 mpaka university igo abaibuli bina nabatebetie moko bane form yukera waicho iri buya toba na haraka obenero igo umushimi obwe komonyene nero bwe kogoja kuchisangeri aitali amaya na ndonte biga abantu bamintu water project ni ya Rusiaga matega abayibimbale bachete bagatema ko ibe transformeri kereya ibetwe na chetoro umushini wa antuma transformeri abantu ba Rusiaga matalia I was there na toilette meeting na barogo transformeri in 2 weeks time ngochere egento kenda abantu baminto umushini wakagase no kolegasi ni chipara na chirocho nagase ne kolema unabone rami nchalengo nero yeremete kurumata mbakanya kongo mate umutinyonde igagati yabwe ngoletale president aigole para ya kegogi ngokoro mbaka marani mate kialini aigole para yende ya Monyerero junction ya kwenda baka Bobarajo aigole para yende ya Kayole mpaka Bumbulia yende ya Ragogo ekwenda Bumbuli aitali amayaga ko igole para chichonse pi igo ingo genda na kingo motebe asese niwe na mapole yae yichishiringi kiri busano ngomo nginoria antiyane binantebia igo antiyane ngokora gokuonaga ngochande ngwachiri busano cy'umushimiwa nainde abamura bali bale korosi nyomberi yango yane nainwe nanje kindobisi kimwamwate chikura agasara kalingonyo nanje ngo bahande esabuni yaino yechizingiri boyemo naino munyale umugosisenyo igo kimoko genda abantu baminto mu sabera ni mu chiyoyo na into kitogo tigara to tigana Nyasaye. Thank you mugambi.